Belai hambai sini kau tim rokno, senok nato ke kai terlalu lobby kenaraman bagai. Video jarawo sini lam semua panda pai menayang lo tabo lob mung tei bazumu oro tei phango tongo ang sakbai thang Pastor Sosindro Daburma SNBA chati mesungi chengnai nograi motom Reverend Ranjit Daburma Executive Secretary SNBA sini sar goyang asukjak tai oro lob nai tongo hamto bai Risa ndorno koyo ready tongnan bagai tai lob mane yaglono sung tini sini elem ni sing tike sini kai tini kokno sung nalai nyai phaido jarawo sini sini Christmas camp social awareness and cultural program apone sini theme tongo kokuma angno osung sani pohor Johon Adni Baro. Kok tanya bising deh kait tersuna hamai kaiteng. Suluan. Hambai sukan bayar nang keplai subrai kaitul. Nono jora hambai ya para subrai. Nang suna hai no hai ofisio jora ka hamle pika. Nini kok no pinani bagai. Nang sungsaro asai family. Nini kok no pinan bai kaitul sengo jora wo. Baring le bising dike sini abon aharmong. Subrai nini mungsi lobjak cing nini kungsi cuktung. Tero joto final no kaitul no naikulai tidul di. Bebak nini kungsung nati kaitol nini borok nong naikul tidul jadi tai tini nini kok sanai kaitol sini sar bini bising tibo nini kok thai nong saklai nini subra jisu nini mungwai suri chal phaido jarawa sini sati gothar musung nai sini nograi motom sar ang koi sini candle yang tumna bagai apa nih lo ang tiar tong na pakai koyo sinaro lob nai hamto bai Risa sini sar sati musung mani yak lo no norong no lob nai pakai jor razak nai hambai sini tipang no ang pilano norokno Christmas tai bisi kital trini cibai ya parot SNB ningai tani nokno puningai ang taiba hambai maro chin convener Mr. Sonjit Deborma Christmas banik borokatal baptist pastor circle ni committee rokno balaken hambai maro wate or joto tongnai asukjak basajak ora phalnai painai babakno norokno jotno no hai Christmas tai bisi kital trin cibai ya paroi जों तिनी वाइबा क्रिसमास बानी खालाय माने रक न जाति मुसुं माने बिसिं तिखाय जों कैंडल न जों लाइटिंग खालाय और सावो जॉन 8:12 आं न सुंचानि पहर होय I am the light of the world whoever followed me will never walk in darkness but have everlasting life अबन बागै जों अबन साइनो बोनो सुंचानि पहर Bonor thane borok khorak sapana monak ma himgala tamke thangin pohor manai phaidi jeng o light no o candle no musman ti chini o waiba kutum lai mani Christmas banik no jeng jenglai le nang suirmani suriwan subrai no jara balakana hambai maro tamka fakai to nung jara mani bagi jeng o waiba kutum lai waiba Christmas banik borkathal baptist pastor circle ngi jeng kutum lai man kha an bagna hambai afa nungo banik ni committee rokna hamari khlaidi circle ni borokna hamari khlaidi or phalnai painai jing joto or je phainai rokna sungo bless khlaidi afa angsu geni selengo samna khlainani ning serini spirit baikeni sungo tuiduri baba kuni thania afa sir majisu nin muishana amen engga phaidi jeng o tini ni o banik no o light misingman bising tikai jeng jenglai renai oba ang phasas latai phalakatan bising tikai sodonot ni pastor inga khaba executive secretary ingai obono musing no kaitar sunga o banik no hamari khatu jeng jotor ya pa kharap layan tai phaidi oboni bising ti gana wo je tongna ro jeng chibai layan
khorong nisik at least perganan jatong macam cibai rewan ang buat cini orang ni chairman cini pas tu soalnya macam cibai rewan hambai orang pun jatong cibai asun hambai hambai sini sahano sati musuman bising tu sini paling no jangan rozaka faidau zorawa thacingang samahai no sini hamto by risano koina musungo ozora norong ni lobmung zora norong no yapar jang
Pada sebab kayak apa problemnya? Balik ke hambai sini, doa desap tanah dong no. Pada orang jarawa, sengkai tu ni kok sengkana pajang thangna, orang jarawa sini sarna jaraya paro. Sengko jarawa ayang seng pai sai tong hun pano, sengko jarawa. Kai tini kok no boseng kena lainnya, obo ojara kahmo, seng jauh tu no, jamat yang bus kanggo potong ko acuk jang nai narono koyo yang bus kanggo final bagai hambai hambai cini tipang no ano jara mana bagai ang bisi kok kolok saglak sang datin pai ruan hambai hai no pun jotono no tini Christmas asai mana neregai ang bisi sakok bathong kai sauni pairo nang busu kolok sagala kok gai se tamni bage chengti no mela khaikya o mela khaimani asal main purpose bin uddeshyo tamo jengobo actually tamni bage khlaika ka Jesu Christ asai mani tuina jengobo khlalai tongo tan bage asai khlalai tongo kangkai Jesu Christ na asai merge cheng belai khna tongtugo an bage jengo Christmas melan bising tikai jini bab jari Sini sandai masa, sini mare kitching, sini colleagues, rokno ceng tam greetings ru. Kaisa be kaisa hambaya paru, greeting card sok sungre layu. Kai ternono hamari klaitung, nini o taklai la o ko taklai ni bisyo kai tertai prosper klaitung, nini life te bicing sesangtung, nini ceng kaisa ceng greetings re layu, greets klai layu. Tan bagi hengkai supaya Yesus Kristus no o klamen bicing. An bagang tini o hor kusango tini sanam sumah kai non Yesus Kristus na asa mana bising ti kai kok bawa cali hambai kai abun pakai prepare room for him bini pakai pekawo room rudi ini sama ni aku nanti sawan oh poros hangkang kai look simani kota makaham ek ni sat ni simi pori ek ni simi sat jara pori kangkai cengora saimano Caesar Augustus ni borok raja koroksa tongmani a raja tam khadang kangkai borok korinani kaisa dikri jari khai rekha a dikri jari remani pore tam khlai kangkai norok jotono janija kamiyung janija sohor janija grama thangai norok ni bung tisana nangnai khanai saklai remani uklogo Moriam sangbahaino Joseph Moriam boba Judean ni Bethlehem borbo phaima Galilee Nazareth town ni Judean Bethlehem borbo phaina nangkhan abon boge bor simia aba hai borok lokho borok hajar borok jani ja thanglai phailai jani ja kamiyungo sohoro gramo thanglen changlai kha engka bor bahaino Galilee Nazareth town ni beoko borok bahaino aro phalaika Bethlehem town borok bahaino a Bethlehem town borok phaina nangkha kai tamung khangkai borok bahaino hotel amte hai jaga got thuna ni hni borok phaileka a jorao kai tamung khangkai Moriam ok bane borok bahain sa kengti bok sajak man jorang phaya a phur kai tamung kham Moriam Joseph borok thanglai ke joto jaga nok borok bahaina bongni Bethlehem thangai nok oko pungti sana hnai borok thanglai ka engka nok thangai borok tam khlai ka aro thulani hnai hotel naikha a hotel naine thangpru aro nok thangu nok thangka ke tam khai ka ar thangai doga bulai nei Moriam nok omti kharab laioi hai ter kai bok salai te bor thangka thanglai ok satei karon yang Moriam sak kengti
Engko no ko thangai por parati thangai to ka bolayu. O takro nongoron ki jaga ta mano ani burei sakkengna nai tongkha. Kisa o jaga nok ta mano jaga kisa re jabaidi. Ani samane anok ni borok tam saga. O takho koron jaga krui. Or balat bumi thaka. Akon full, akon pack njak. Or tai jaga kisa pon krikha. O kubun jaga thang nai di. Kene borok no sai rekha. Yang to moriom balai kana ok sajagi tongkha. Ekdom balai sajak tongkha. Buri rok sai mano. Banani purungkai, sakkengna purungkai, busuk jorti oksa. Bohok samani abu moriam experience kha. Yang kai Joseph moriam no rom raja, hai no kong lai ti thang lai yu. Biang jaga mano ne. Jaga maya. Uro thang ar bahai ne jaga koplung. Owa ta kaisa nok thang ke bar bukan borok koplung. Oro gerei. Taiset kuno rok ke thangai. Hai ne tik jaga ko doga buyu. Ay mo hordi purung kablase. Yang lepo jaga mana maya karena saking nah kakai bo kaisa jaga dangle. Ekdom jaga jui jaga. Hai pun ara thangi doga buyo busai Joseph. O takro or jaga da mano ani puri om sajagi tongkha. Kisa jaga re jabai gadi. Room kurui. There is no room for them because the inn were all packed. Jotono koplung Jakarta hotel kun jaga kere. Ulke moriam Joseph kok salaka. Sing ta biang thang lai ne anok sai tongkha an jati tigadi ne yang bohog rom raja. Ulo ka por thaka. Goinok khungsan huka. Kanok goinok khungsabo ar thang lai sin kundi. Hone na apro ka kai borok goinok ka thangka. Goinok thang bai ar balai kan sap sutra ya. Jakabai miski bai koplung tongjak. Aja katam kai Joseph abun phari kamar to mamra abu babak no sap sutra khai bai borok aro Joseph ko jisuna achai rekha achai oi amenja inga ka ba gam lawo kai bona checkup sakawo khlai ri bai aku bai khai aro mokoli to ka achai bai amsik ke bungi foko bungi life bon asuk ke kosto manjak sai tabung chin serai achai rok mani amsik kosto daman asuk maya Asal sini saya kicu kaham. Ongko Johnson powder ro, Johnson oil thog ro, napkin ro kaham sih oko kelajak. Kita pun lek kerui. Belai bigra, belai kan kosto jaga. Yang berkesan tertek, ribo belai kerui. Apa ni bisik segam lawo. Tapi siapa pun berak kerui, hanya sering jaga wo. Harus semoriom Jisu ajayu. Kenapa jaga besuk kosto? Bener apa nak kaya jaga room jaga nok sawa jaga kisah ham ke jaga thang se ar thang kanya ar room kerui ur thang ka ba ar room kerui ua jaga thang kisah thang ba ar room kerui ni sajaku bolo belakan kosto am room kerui an bagang tini ni o banik no o tini sarik jaro sanan sumar kangkai bin baki room tik lagi agi bo Bethlehem ni Bethlehem asayu tabu ka Bethlehem ni kok saya tabu Tapuk no juga hangkai, cini kani Bethlehem se Jisuna aja di sini saw. Awan bagai ni ani kani Bethlehem Jisuna aja nani jaga to, ini tapuk senga musungu. Angga musim musunya, ang saksa musunga musungu, ani jaga wo Jisuna aja nan bagai cini room to, room no nung poriskar tak lagi. Jadi nung poriskar kaji kya kungkai, nung samane nung mani bay, tong tok sa tok bay. Apa tong koplung ang tapi Jisu ni yasak meku ang tasya ngana ang tasya kelagana hane gakai tahu ko ni room bekhan ni room apa poriskaringnya ko sap sutranya ko Jisu asane ni ready kiri an bagan Jisu na judina yasak na gakai nung tiri saimano ang tiri bekawa ang jebu jate jat poter potwan sok tangmani agi chamani agi klaimani ang tai tonglia ang tiri simile ketal klai Jisu na asari wan bekawa sap sutra ka tonyang boni yasak sinai ang abon bagi ready tongmone jing sajama an bagi jing saratam klan Jisu by God so loved the world and he gave his begotten son whosoever believeth in him should not perish but have everlasting life. Abang jai borok bono kaitu sengsara borok kasih horka binasa pun jai pojok lainnya borok bok komai mentang lainnya bagi boroka that's gift abang kasih mari abang kasih cengi heli remani cengi gift remani cengi kasih tini gift relayo give exchange kalayo Christmas bro greetings relayo tan bagi engkang kai
o kaitor sungsarno jungno hamjakon bagai bini songdoi sajolni gift reka a gift jingkai balakan profitable a gift paisi tamung kangkai sing everlasting life mano a gift no receive kangkai abno jung yasa kangkai ning triple lama manai ning tini a gift yasa nada jeng tini orang kata symbolize kalai kaya tengora tini orang awang calayan kaisa apa mairek calayan tong thok lai tan bagi kaya apa kaisa gift tong thok lai jeng kaisa na gift saru mare nengom sar de yar nengom sar de ini jeng calai tan bagi kaya Jesus Kristus na asai mana regai jeng apa tong thok kai lai that's what is mela apa no mela cini apa an bagi ang no a gift tini yasa ka agif dunia sekarang ini tini berkanat serai kufur tak lagi, sabsutra tak lagi, jadi ni lagi angkat tini yasa ini. Neng hari mana? Angagi yasa kah? Kita ang tini sahaja tini was gua kau tini no wife aku tum lagi mana? Si Christmas tini pani ko. Si Kristen ni tong pun mana? Batak pun kai tu ramai aku tini melau thang nager ni pai lepas mana noram. Noram jadi tolong je basai pun untung, hani kanai pun untung tung. Tahu kan judul yang kangkai, nah, awak panik tanggai, ang tini, kai tono yasak nani, man berkawat ang tini, hukumnya sab sutra klai, Christmas ni tino pano, kena pano, ang tabuk pano, ang apa sab sutra klai jisu ni yasak nani bagi ang musuh, ang bagi ang jisu no berlaikan hamzaku, ang boni yasak nani musuh kangkai, boni ni bukan ni betul, membahasa ni, berjaga hanya bo, ang genang naya. Ang kereng naya, ang leka pura genang nangan tu ya bo, bobong tu ya saja kai berjaga hamil, goi nunggu sahaja imanu, enggak kai, ni ane bukan Bethlehem asal ni betam sana tongba, bokun unjakia, ang ni bekau kun sama aja ya bapti begiya, ni bukan Bethlehem ni jaga non nunjutin serai poriskar kai kai, arna aja deh bagi dari itu, abo neng seni bukan Bethlehem ni, kani Bethlehem non poriskar kai dari kai. Abu setini anggo sarigo semen sungguh. Abu ni bagi pagi, sungguh Christmas season. Ingat kau bawa ini Christmas banyak ni salo. Jadi supaya Jesus Kristus no, jadi kani Bethlehem mo, jangan cari rupa no. Mal brum ni live, ani live bo, jangan cari tong live no. Engkau baca no, hamadir nai, baca no tuidul nai, baca signing nai, jangan bawa atu kiri jangan tong mah kai, jangan baca ni tong mana. Abu ni bagi pagi. Jadi bukan Bethlehem mo, jeng bona cari lain. Asun itu alam bak ni kisah kuak sama tu kaitan sunjana hamari kaitan. Hampai. Angke suriwoi, jadi tiap nak hanya hayap perang suriwoi. Subrai ni cara balkan hampai marubo. Tapi kafa kaitan jino kisah kuak sama ni no, apa neng pun ni bekau penetrate kali. Apa ni pun bekau kuak sakang kai borok bodoh ni asa kya, apa hai kunung muya, neng borok no pandai manai, neng tai neng pun bekau asai manai. An bagai apa cini takut tapi buku sono, bon bukan apa risir kalau ni yasak mana bagai borne pan untung, tapi ni yasak mantung. Tapi ni Christmas banik payasak, nengor ni banik ni komiti, orang jatuh palnai, orang painai, area jatuh borok rokna pakai tu, ni spirit rudi. Tapi cengun banik ni spirit bagai sebalakan, jengtong thuklai mana ni, neng payasak mana kubai kai tu ni soktong mana bagai ni hamari klai. Bapa ni ternyata par suri majisu ni nulis hari. Amin. Ojar hani hai cinti pahami aku ya par. Belanya hambai sini sarno sengno subrajisu Kristus asai mana tu ye? Saya kenalkan. Belakang no naik ke Yesus Kristus asai mana bising tu? Naik hingga senggo sal ojor rok seng manai balai tong laja, abon bagai sini sarno balai hambai sengno sukru bisai kenar man bagai, faideo jorabo anaro kaisa saklai jagnai paiso paika, oron nen ke sejamaka large white Yorkshire near Patni BC, phone number hingga 8787506754. Orang semua saka, nora kebo, WhatsApp besar jadi nora panjang yang nangi tong hangke, kontak number kelakian nora mana? Seng saya mana wakban hangke seng balai thau jago,
Abang bagai belai ke kaham sini yang kan oman thoi tiang ka pat ni mo takan awo norok juga play di orang taisa kontak number sapiranda 8787 506754 abo balai ke khabar kaham norok waksa busa banyak ngake ayang haksa thanyoi o gara gini pai manu ta ke sakla jangnai sini orang kaisa falnok tongo sini SNB ni kelan terman thogaro tai Bible ke terman thogo resamung bija peman thogo abon bagai sini yang gate bus kanggo borkatal circle ni youth committee rogaro a falnok man thogo abon bagai trono koyo jotono sini kelan tarno pai tangan bagai faido jorabo aneo jora pakai tabuk sini, hai no hai, sini pantat tu julai yang korang kau ini yang penen bagai, sengpono hai no hai, kau pantat no yang pelai ne, tabuk sini musamung rok, naik thong, apa ni bagai, nor jauh tu no kau naik thang ni bagai, samung rok sini sawoi, thangnya woi, orang sini bus kanggo, samung musamung naik thong tu zak. Hai de seng brok no banai meni bising tei seng tai bo seng tong thong lai na seng jisu asai mano tei seng samung bai bo samung ka ham bai bo tai lobung bai bo tai nai meni bising tei hai de seng tine hai jora bo seng sini o baring no seng tai bo bus kang utrang lai na ang koyo sini ang kol no bino jara no na penyan bagi hambai Belai ni hambai sini sarsam no belai nang kumana message no reklaman bagai to faide seng nakardi to faide seng tabuk sini panda hai kebongan borong seng o zoron asing lajak seng tau o zoron thanglai nei to o zoron seng thang ni bagai ang bus kanggo ang ni bagai ang kisa abono sawiri nei tabuk lob mong en bazomong tongnai sini BBC koyar to ang sini koyar na koinai borok ni o jorno tangsa haika borok okano sabai borok no o pandan lo lamsung bagai to abone yak lo resamong tei musamong junno keboni resamong haika musamong lagio rutu buza kiri klain rok joran harai resabai mano junno kebo resamong tangsa samna musung hungke kaitan loboi rong jor jaknai tei musamong bo junno kebo ready tong hungke nerong no jora jaknai tai nerok jutna odra nangai tong hungke nerok ani jago nerong tukin no rimano to abo hai khlain na sini pandano bus kango agoi thangnai to abone yak lo sini panda o musamung resamung o pandano agon bagai surima bagai cengri nai machang budi deborma senior borkathal baptist church ang sini sana koinai ritongan bagai toba hage sini panda truk cengai thangnai toba hage sini porthom o jaga samnukho ek numbero musamungo Tripura Academy borokni musamung tongnai aboni yaklo sini o jaga urwa kami Baptist Church sing borongon jori tangjaknai to jara sang faide ang o jara sini koyarong jara ro borok borokni resam maike sing o pandana baskango nathmonon bagai take bersamung te musamung hengen rok nong resam musamono ya parimano hambai sengle yewe koyarong jara jago
ang koinai sini asar songno norok kisa yango phage sanai kendar no samung nangai ta manor kisa stes nebus kang phage blai hamnai koi rori tong bai koi rong nang jor jago norok kisi taktik lai norong jornan bagai Halo, halo cek. Halo. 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 Halo.
Seng jota pali ham khol lain phai bang long loi khlai gan sa puru jota na rsa puru sei ta bol ya ekdom khom khom khai jota na pal khai seng ya phok khorop lai nei ya ka bang dok mai phai di bang long loi khlai khom khom khlai jota na seng ya phok khorop lai nei Hambai belai kini sini kaya rongno, belai na kom play borok sap lang bagi borok na hambai. To fai seng obah kini seng sini panda, seng bus kango lit lay thang nai. To obah bagai seng tabuk. Seng tabuk obah klai na sini pandana swima bagai seng itu nan bagai bus kang thanai abon stai sekang angkoi ne sini asar song no norok kisa share no tolo kisa kanan bagai tai sini mom karan tabuk seng mushamani pato abo hablanya ni ba musaken lori nai hai ke abo klai pun thangnai abon bagai ang musungo asar gana abo tong hengin norok kisi yang phai norok kisa abon nor jadi to pandana bus kango aku kelangan bagai ang koinai sini
Wisnu Sarani bagai. Hambai. To abo heklai fadi seng sini pana tabuk swima baik seng rinai sini mesang sini senior Sir Budi Deborma Borothal Baptist Church ang sana dolar zago. Suriwana Padi Surinai Jini Maya Ganang Kaitor Nono Ozaro Balakana Hambai Maruo Nang Jini Buskang ni Pandano Balai Mosang Roka Abani Bisiti Jeng Katang Tong Mamangka Kasrang Mamangka Tamnin Ba Pakaitor Obahai Jorawo Nang Osungsane Bebag Bororni Sumsok Sujangna Bagai Osungsane Bororno Muthanani Bagai Nang Sungsaro Ase Pekya Apakaitor Nini Sungdari Sazlano Chini Sumsok Sujangna Bagai Te Muthangna Bagai Nang Osungsaro Hormani Abosini Khatung Khazane Bisungtei Tini Haisini Borkathal Baptist Pastoral Circle Y ba BC Jung Christmas Bani Obahake Hamdadon Bisni Klaimanka Apakaitor Nungsuna Bebak Paching Chubaka Khairokha Tuidulkha Tai Tabuk Sini Musamung Rusamung Panda Kaitor Nung Oro je perform Khainarangno je Masanarangno Nung Chubadi Nini Phola Baike Te Apakaitor Borok perform Khatini Koreawi Ngekaba Khatong Khazare Bisungtei Ngekaba Sini Khano Strang Riwite Nono Nini Khotolo Tongmani Sini Hamari Kublung Manti Ke Apakaitor Nung Chuno Chubajadi Te Apakaitor Payasan Tini Tongdi Oboni Uloje Program Tongmani Tini Paisuk Yasak Joranang Bebak Pasingo Sungo Chubadi Surimaji Sini Mungbai Sano Amen Belai hambai sini sarno. Terus yang panda bus kango tahanan bagai salkan bagai koinai ang ani tong an lagi tong nai no please. Tabuk oro phai musapainai Tripura Academy ni hostel ni bororok musapainai. To hambai belai kino Tripura Academy ready tong nablina. Ready ya tong. To Tripura Academy ni pore sung jorojang nai Urwa kami Baptist Church. To ang koinai Urwa mothano norok yang oklai phai tong hanin bagai yang fono gana oklai. To aboni pore wono sung jorojang nai sini harap kotor mothano boroni mosamungno phunganan bagai. To tabuk seng jorok thanglai mosamung nani bagai. To seng mosamung lamsungon segang phai seng bong bai ya pakorben kotor khlai. Pal khlai jotna phai de. Hel. Kezakhane ya pakorman yang lai. Ese kotor khlai jotna mini oi. Hambai. To lamsugo Tripura Academy mothano borongni bodolno. Hel.
Bethlehemni kami tanggo Jisu Raja Taika Bethlehemni kami tanggo Jisu Raja Taika No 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 Mithana hene No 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 Mithana hene Bole sangsaro phaika Bethlehemni kami tanggo Jisu Raja Taika Thongwatam yagotuye hiyali yagotuye Thongwatam yagotuye hiyali yagotuye Jisu no kulum nani ho Bugra no kulum nani Thongwatam yagotuye hiyali yagotuye Thongwatam yagotuye hiyali yagotuye Jisu no kulum nani ho Bugra no kulum nani Bethlehemni kami tanggo Jisu Raja Taika Bethlehemni kami tanggo Jisu Raja Taika Toksaro pumbai tikha kumbaro kiyo baikha Toksaro pumbai tikha kumbaro kiyo baikha Jisu no kulum nani ho Bugra no kulum nani Toksaro pumbai tikha kumbaro kiyo baikha Toksaro pumbai tikha kumbaro kiyo baikha Jisu no kulum nani ho Bugra no kulum nani Bethlehemni kami tanggo Jisu Raja Taika Bethlehemni kami tanggo Jisu Raja Taika No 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 Mithana hene No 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 Mithana hene Bole sangsaro phaika Bethlehemni kami tanggo Jisu Raja Taika Bethlehemni kami tanggo Jisu Raja Taika Jisu Raja Taika Jisu Raja Taika Faidi sung borok ni bagai pal khaya phak khorob layan sini Tirpra Academy ni sastro rok masai thangmani bagai tabuk jora rijak nai urua kami baptisas musamung abon yagolo tiar tongna bagai koyo tiraja kami baptisas lobui resap mung to sing tabuk lamsong nai sini urwa mothano sing khremang ka sini bukuk ni khoktei aboni pore o sini harep kotorong ni musamung dongnai aboni pore sini tiraja bapti church sing jora rajak nai to phaya sing haine hai sini urwa mothano ka bagai sing ka ya pokro blaine pal khaye hambai jora rajak sini urwa mothano
Yapa khop lai na joto na phai dei pal khai Ka Yesu tu ni nang ya katuke tanai Kristo Yesu lo katuke tanai Kristo Yesu lo sargok suhawa na ka okri te kang po aro tu sinaya himba zono se bunga bazuye sargok ro na buye tungai se Bazulong si bunga bazuye, sargakung roha huye tungesi.
ซึ่งยาบครบเป็นไปจนปะละบังมันก็ยาบครบเลยเนี่ยป่าอุรัวมอทากวามยาอุรินกลางค่ะว่าเชื่อว่าจะปัสตากันประมวยสังกัดบุยก็ท้ายกันสมัยกลางก็บรอกว่าจะนัดไทยบริกลางทั้งหลายแก่บลายแค่ไหนเท่ากับรองมุสามุงบลายแค่ฮัมใบบรองในอมุสามุงใบไก่ตัวลบจากทุนเทบตัวอบุไฮเกนไฟเดซังสินีปันดานบสกังอทางหลายเนี่ยอังอจราให้เนี่ยท้ายสิ่งก็สามารถให้ใครเนี่ยสินีฮาร์เรบกอตอร์เบปติชาร์สอังบรองในมุสามุงเนาะบรอกบสกังอตุยฟันยันบางอังบรองเนาะจราเรซาโกตัวอบุเนี่ยยากล้อสินีabon yak lo sin tiraza kami motha boroni resap mong borok ready tong thon boroni group resap mong to abon yak lo seng jorajak nai sini dograi kami bepri charts boroni resap mong no borok tiap tongan bagai to ojrang rezago sini harip kotor motha song no faide seng hebong bayah pokroy prong nam song lai ne pal khai wow play night talk sini mukrom saja pal hebong bagai katana
haidi jeng borok ni bagai pal khaya pakhrop lainnya borok ni mosamung je asuke naithok borok asuk sere rok sa asuk naithok nathoke mosaimano hongke जोंहाय सिकलांफोर हंके बरक ते बो मोसाइमान नाय ते बो गाहाम गाहाम के बरक जोंनो मोसाइ फुनुंनाय जोंबोसो कपाल गाहाम जों कायतने हामारि मानजाक ताबुक साकलाय थांजाक मा हायके न ताबुक जरारि जाकनाय तैराजा गामि बेप्तिसासनि रोसाबमुं आबोने यागुलो दुगराय बेप्तिसासनि रोसाबमुंनो तियार तंनाम बागै जरारि जागो ताई काइसेको जितनो केबो सलो सामना मुसुङै दं हंके नरने बागै जरा खाति जाक दंगो इबा नरक जितनो केबो मोसाना मुसुङ खान नरक सिंगेल पना मोसाइमानो नरक बागै जरा दंगो नरक जितनो केबो मुसुङै दं हंके नरक जरा नाहारिमानो तो ब्लैकन हामबाय अपन यागलसों जरा नाहारनाय सोंथें सामन हायकेनो सिनि बाग गामि बेप्ति चार्च मुसामुं जरा जग ताबुक सिनि मोसाइ रंनो रोसामुं Ompai sini tu gurai motha noredi tawni resabmung norong ni joronan bagai
Blackena hambai sini tiraja kami mau thasong no. Borong resamong Blackena kena tok bagi borong kacan lo bersama bagai borong Blackena hambai maruo. Borong no kacan hambai klaitun. To obo hai klaino seng pai di kasih bong maya problem pal kai. Tiraja mau than bagai po. Bus pungi ya po kolol lemeni. Jadi ya kabel aja mang. Kesang menjutna pakai ya kolol aja. To hambai to seng tahu hai hai dugurai motha ready tong dugurai motha tong resamong ready tong bai response man yang itong ha to dugurai jutun ready kiri hingke ang ozarano sini bakami motha seng mesamong kisah nanya musung tong lagi ya hai dah to bakami ready tong bai bakami mesamong Gerai. To gerai hingke ang zarajak nai stabok sini dograi Baptist Church no bong samong no saman bagai. To abon yaklo bus kang ni panana sakal bagai ang zara dewo. Abon yagulo zora rijak nai bakami Baptist Church ni mesamong. Norok ready tongla ni bagai koyuseng. Jara orang participate kayaknya ni wan suk nai rok norok yang ngebus kango paye reading tong hangke sauta kisah. Apa nih ya gulo tuiburu baptisas mesamong ready tong na bagai koyo. Hambai to seng pai di zarajak ko sini dograi Baptist Church no resaman bagi borong ni resamong. Dugurai motha tongoda. Dugurai tongoda. To borok ni kuno tab dulu nugia ko bakami motha borok ni mosamong no tubuh zak hengke narok na ang joranan bagai jora rezago sini bakami motha tongoda bonno bonugia to borok bo kere hengke sini tibro Baptist Church sini tibro motha borok ni bohanya hai mosamong sini program sidolo tongmo hai klai borok nobo sungjoranan bagai nanan bagai kojawo sini tibro motha tongoda tu borok ready kerenya tu narang ni joranan nanan hingke ready ingin nanan bagai angkoyo tu ozara borok ready kere hingke sini bukuk beli bo tangsar saman bagai jora sanmani ba seng bini bisingtei seng tangsagan kenalayane solor samong tu bono jora rajago sini bukuk beli no ha beril sini bukuk beril no jara jago nakarde belia beli kau tesing tong show teni mong hebono nakarde beril sini bukuk beril no ang jara rajago aboni pore ti buru mo thanarok ready tong di narok ni musamono khom khlai tunan bagai narok na jara jagnai sini ti buru tabuk resamong no sunjor jago leri ewi kita dipai ni jor nanan bagai abun yaklo seng tibrup ni musamung nai borok tini burubu jak lang ngalain seng bula hema tongo to borok yang apa jang bos kango tibrup norok bos kango pai jang hacana yango engka abun yaklo seng sini tini short skit tongo short skit Borgasya Baptist Church coaching life partner in a goodly way borok tini o topik ngtei borok ni skit no tubuzak to borok no koinai ready tongan baga sini Borgasya Baptist Church norok ni short skit no norok ready tong ni abo jornanan bagai Hello, check. Hello.
Blaine hambai sini bukuk berilno bini konyine resap mumbai ke bokat nyoloman bagai bon hambai maru. To abo haiklaino kaisa saklai mung sini short skit tong mani sini borok kaisa motha borok kisa bejuani bagai borok man glakha hanai saman bagai tini sini short skit jeng o jago jora nahar glakha baksa borok bejoa hangke daw tong na tam tini borok khlaime da hanai heban borok kisa bejoa mane abo borok kisa bejoa no abo to bagai faje seng tabuk o jorao sini tibro motha sangno joranai boroni mosamung nahitok no sono beskang phungna bagai ang kisa musungnai sini asar sangno noro kisa o microphone sin din dahin asar short bongkha to abon iya kalau sini program schedule ni bisingte sini panda pajak no haniman kha to abon iya kalau seng saklai mung sekhanai mansinai sini Christmas convener ni bisingte 2022 to ang koinai sini convener ri tongan bagai abon iya kalau paithak srioi panda painai sini Reverend Joseph Sir Secretary BPC hambai Seng ya pakol lain Friday, jatuh nabong bagai. Seng pernah pan lain ya pakol Friday. Pal Friday. Masing-masing besar-besar waktu siswa sekolah. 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 Sudah
Sia sumala sia Sumala bersama Nona sia Masing-masing Gesa-gesa Waktu Sisu aseka Masing-masing Gesa-gesa Waktu Sisu aseka Waktu Sisu aseka Waktu Sisu aseka Belai kan naik takwa. Kayak seng payah kan palabong bagai po. Terbelai hambai sini di bro mothano. Borong ni musamong no borong kumun bagai. To seng sini pandano seng te bolok nan bagai seng bus kang aku itong nai. To ba hai kaina ang pulau sama hai kai. Narok ni resamong juna kebo tong hos rengjak narok resabu imano narok bagai jara rengjak nai. Dan juna kebo saising klai masana musungo. Ba grup khai masana musung narok masai mano to obo ne yaklo ang musung nai sini BBC koya rong no narok tang sala kini ma masan tinio tang sala narok tini kini oza masawe ke bo yok lak to baga te kasha kok ong ombo khnaka sini oza ko lab guru phaishak bajak ne bagai lab guru tini oza ka kasha ban kok sai bo thangmang lak abaga seng tini lab guru ne kok bo khanai ora baksa lab guru ne sini bo tong na abaga seng trin sin lab guru no bo seng jara rezak nai to tabok abo hai khai no o jara o ang koi narak nai sini koi rok no borok je mantei rab rab no ngarathon tangsa borok gan masrani angthon tau ang sini koi rok no koi nai borok istesa phai borok tangsa masrani bagai to abo ni yaklo sini sar usha ranjan bobo tangsa tini gan rsamnani blakina musungjak to bonobo ang jora nai sini sarnobo to abo hai khlai jora man khenge sengte bo tini sini Christmas convener seng bini resam ong eba musamong phono seng tangha seng nai layane tam bai seng nai layane to abo phai tabung kang o jarawo jora ya pharnai sini koya rok no norok istasa phai norok ni musamong no tangsa jora nanan bagai jora rajak sin koya rok no Koi rong jolar jago. Koi rok dati ke phaidi angkha musana se musung tongkha. Phapat phaidi lab guru nengoro sok pajak khane khnawo neng boro borong ni lagyo musaka hanke neng bote bo hamnai nora bo koyo neng bo musapanya ni bagai borong ni lagyo dati phaidi norong no sung na singui tongo gan dedi khaji gan bo gan no musana ni norong no sus khlai di Dati phaidi Michael angno nuhurka phaidi boyar nung bo phapat phaidi liton khumpui bolkathal baptist church ni nung jot jesa jaga phano tongdi nung bo phai ora kisa musapai nan bagi koyo no nung musapai di kisa jaga borok bai baksa ka phaidi phapat norong ni jaga no norong rom phaidi Gan play khen bai pro phayang itang bujikang gan play khay man kha ekdam masa tong nai ka gan li bang na bagai sin koyer na bagai music play khay man kha aboni yaklo sini sar usar ranjan binir samong na jara na han bagai ang sarna jara nai aboni yaklo no युवा दिलों के धड़कन
से हैं आपके साथ मिस्टर सुनील खोया। आप सबों को मेरी ओर से हैप्पी क्रिसमस। Blackhe naithok abang musamung bo rabra dance pon bro lai thikai no naithatok to blaine hambai sini BBC koyer team rok no borok ni jora borok no songjak kri pon borok nahari musman bagai borna blackhe na hambai to faidi obo hai khlai no sing sini pandano buskango sing te bo agunan bagai truk truk sing thangain tongo to bo hai khlai sini dikon sini sar usaharanjan bini resap mongno bosang nasing najak kenanan bagai to bin jara bosok bajak to abo hai khlai sini
aboni pore bo sangte bo khanai sini Christmas convener blind kebal kaham seng tini wo tini bobo tang salah tini or sawi chana kajan loboi seng bono jolana runai aboni pore wono to aboni pore wono sini bisingo thajing salang ma haino sini lab guru tini o Christmas bani go kebang ma message bin bising seng khanai manai lab guru ni message tin tamong nai Christmas tini sini first Christmas ni 8 tarik ozara bini bising tei seng last of khanai bini short kokno seng bono jor jak nai tabo haiklanya sini resap nai sobo jana ngablina lain hambai sini sarno to jor jak sini resap nai sarno Hello. Ai to le ham zan ai ro magana ai ong ru to gai dai bo ne hai ke hasaka ai to le ham zan gửi nay theo nơi hai cái cơ hasata Israel hano phiêu ngày cay to Israel hano mưa tháng ngày cay to và si ra ni khi bây giờ đâu ni để và ni phụ gần si cay to Israel hano phiêu ngày cay to Israel hano một tháng ngày cay to và si ra đâu ni khi bây giờ đâu ni về và ni phụ gần si cay to Krima singsa kalma singsa sini to fale tabu hamzan makreika khairo makreika beba kumakha tini singsa wanama singsa sini to fale tabu hamzan makreika ke makreika deva kumakha tini Israel hano piyong maha Israel hano muthang maha Hang sa lên sa ra sini do fale sen na batui dum siti soga Vei tor le hamza khairo magana
रुतुगै नायबो नोंहाय के गोरै हासाखा जलसानो खातुलायो रांरि नतुयै बातायलायो yang gole methangai maya deina lama se tonggo Jolma jolsano khatulayo rangri notuyo batailayo kaitor baikana sengsa yang boleh methangai manya deina lama setano kaitor Kaitor nengle hamza magna haino mabogna nikha hayongna rutogai naibo hai ke kore hasata hai ke kore hasata hai ke kore Belainya hambai sen sarno au or sam sidis ng kabang ma kok tanya seno tini bujik lang bagai sana belaikan hambai asuk kana tok ganor saman bagai kaca lobzak thun or samong robot bo bini mong kosok thun au oba hai kai faide sang sini pandano sang tebo jora tong mani bagai sang buskango au leman ko hai pano participate khlaini bagai buskango sintek khoroksa sini sarno Jorano sengernane bagai thangnai tabuk sini convener sini Christmas ni convener seng sane kudo seng tini kaisa gan khanlainai aboni poreono seng tini sini kaisa short kokno seng khanai sini lab goroni bising dikhlaiei khop kaisa nangmane kokno tini bo tubujak abono seng tin jatno khanalaiyane tang o jorano koinai sini sarno jorana phanyen bagai mir sabongno Belaka hambai jora manmani bagai all light kaini belaka kutung khlayo norok nokainu sunu yang andra gundra sunu horodo ngai angkai resabna kaham kai resab manu hunile sampa samaya tamakeo sini kabang ma song jorok phaimali ani bagai jora no ta kisa seng musang rewana ta kisa followan hunai se resabna hunai bar zamana haka ngai sini anchor tip phangno bono ang hambai maya pro jorano sanka tai bormani bagai ang resabnai kisi sa sekango mane khanai na khata mane busuk sano sayablo saimia agi resabma tongo kai pon abono muitu khlai resabana track bai resabana kai norok kai baksa hunna asuk bura boyos rogo track rok bai resabna nai ro hunai
Engkai semua pura rok musung mula semua kisah saya tuh nanya nango. Pai kai ang samna pai thangana ang sin track dai no ang koi nai. Hambai belakina khana to gano sabai khaman bagai sini sarnabo to abo haiklai sini ayang lab gurban lerjak tangkha tamo asuk lerjak bora fanin bagai tini onek khlai nyasok pakia kosto khlai tabe kha tini seng bin bising je mes mannai kaisa belai khan nang mane mes seng tlangnai to bagai lab guruno ojarno nan bagai koinai bagi upai semen mulak tapi kayak binin jarana bo nahartun to seng beron jarana lab guruno angkai olai di belai jajak ha buyano nuhurna angkai no nuhuria आंधे कहते हैं फानमान बला चीन मोथा काय तो ने हमारी भाई सिल्वर जुबली इंखा